Fiorella dwi'n 34 a dwi'n brentis criw efo Sgil Cymru. Am y blwyddyn nesaf, dwi'n mynd i fod yn cael profiad o weithio ar gynrychiadau yn y diwydiant ffilm a teledu tra'n ennill cyflog misol a yn cael cymhwyster ar diwedd. Dechrau buan heddiw, so dwi'n gwneud coffi fynd efo fi ar y siwrna. Mae fi wedi sylwi bod fi wedi anghofio am has unwaith eto. Dros y mis dwytha, dwi wedi cael y cyfle i weithio yn yr adran golur. Dyma set-up ni am y bora, a mae'r darnes yma'n gyfrinachol, os ydych chi ddim yn cael gweld hwnna, mae gen i ofyn. Unwaith mae'r actorion i gyd yn barod, da ni yn gwneud y continuity a dwi'n setio fyny yn barod at y dirig. Ar y cynrychiad yma, mae gen ni mini-buses yn mynd â ni yn ôl ac ymlaen rhwng bes a'r lleoliad. Yn yr adran golur, da ni yn neud shiftiau, so da ni'n gwario chydig bach o oriau ar set bob diwrnod. Da ni wedi excited braidd efo yma am bod coffi da a craffu fyny ar lleoliad heddiw. Da ni'n neud continuous working day ar y joban yma, felly da ni ddim yn stopio am awr ginio. Ond fel ys ni, na i fynd i nôl cinio i'r tîm sydd ar set. Os ti ddim ar set, mae'n dal digonedd o waith i wneud. Dyma fi yn setio fyny ar gyfer dirig, diwrnod mawr wsos nesaf. Ac illnau prosthetics yn barod i bacio a gyrru nôl lawr i'r studios. Ar y diwrnod o distaw, mae yna amser i gael practisio sgiliau golur. Gyda nos, da ni'n cael mwy o bwyd a rhywbeth fynd adra, a weithiau, os da ni'n lwcus, da ni'n gorffen ar noson fel yma. Unwaith mae'r cynhyrchydd wedi gorffan, mi fyddai mynd yn ôl i ymuno efo gweddill tîm criw a gweithio ar yn cymhwyster lefel 3.